Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan inspeksi lagi ya. Kita akan muter-muter lagi mencari pekerjaan yang sedang saya kerjakan. Sore kali ini saya ada di lantai 3 ya. Lantai 3. Kita akan lihat pekerja mana yang sedang mengerjakan kabel tray atau kabel duct ya. Bisa dilihat sendiri ya, ini di lantai 3 sebagian sudah terpasang semua, tinggal nunggu plafon. Nunggu plafon. Ini kabel duct atau kabel tray yang kita sedang kerjakan. Nah, ini untuk tangki-tangkinya belum terpasang karena ruangannya juga belum siap untuk dipasang. Kita menuju ke ruangan buffer ya, yang ada pekerjaan kabel tray. Kita menuju ruangan buffer ya. Kita menuju ruangan buffer. Oke. Nah, ini sedang main slot nih biasanya. Oh enggak. Oke. Kabel powernya bawa lagi. Udah. Sedang mengerjakan area atas itu, tinggal nyambung tuh. Nyambung ya. Biasa kita sama watchernya. Hai. Hai guys. Apa kabar? Today I'm fine. Gak usah bahasa Inggris lah. Saya baik-baik aja. Ini hari yang menyenangkan. Hari yang menyenangkan. Semalam gimana itu terjadinya gempa tuh? Coba dijelaskan tuh. Kita agak sedikit panik ya. Panik ya. Karena suaranya itu kayak di Israel. Larinya paling kenceng ya. Iya, saya pokoknya nyodok saya punya. Paling depan, paling kenceng nih watchernya nih. Bukannya nungguin teman di atas ya. Ini temennya masih naik di atas tuh. Gempa. Lari paling kenceng, paling duluan ini orangnya nih. Padahal itu flagman, mengutamakan keselamatan yang di atas ya sebenarnya. Ini sedang mengerjakan tuh. Kita tanya lagi, semalam ada gempa gimana? Saya rasanya ingin cepat-cepat keluar dari gedung ini. Panik ya. Itu seperti gedung mau ambruk ya. Ya, seperti gedung mau ambruk, kayak keren mau barang jatuh. Terus semalam ini yang di atas gimana rasanya ada gempa? Andok dari sekisar. Itu di atas sekisar gimana? Mau andok rasanya panik. Oh iya, panik ya. Panik, udah mau, dia dari atas itu udah mau lompat aja, dia di atas sekisor ya, udah mau lompat gitu. Kalau dalam kondisi panik itu emang sekisor turun aja kelihatan lama banget deh, lama banget nih. Padahal ya kurang lebih ya 8 meteran lah ini tingginya, cuman turun itu kerasa lama banget, ada goncangan, kerasa banget nih. Iya. Dinding gipsun itu sampai retak ya, gipsunnya retak. Takutnya pada ambruk, waduh, melayang. Berarti itu mau geser itu lagi ya, geser itu dulu, support ducting ya. Mau geser support ducting dulu biar supportnya ductnya tidak nabrak. Naik. Groundingnya, grounding. Hati-hati.
Gas. Gas. Oke. Sip. Tinggal join. Nah, udah naik, udah ngeling. Ngeling. Cus. Hi boss. Hi guys. Flagman. Flagman. Watcher. Betul. Ini ada senior kita namanya Pak Endang. Pak Endang ya. Yang 3 hari kemarin kena insiden. Berapa Pak Endang? Kan Seset ya? Iya, keseset. Seset apa? Ducting. Ducting. Masih di join. Join. Benderanya. Oh, tugas flagman itu apa aja sebenarnya sih? Menjaga insiden agar seorang tidak terkena insiden, seperti kalau ada orang lewat kita melewati batas kita. Menjaga insiden. Jadi insiden itu dijaga, bukan mencegah insiden. Ya, mencegah insiden agar tidak terjadi. Kok menjaga insiden itu kosakatanya berarti insiden itu dijaga Ya, berarti. Jaga harus dilestarikan. Waduh, bahaya nih flagman kayak gini, bahaya nih Pak. Masa insiden dijaga? Mencegah terjadinya insiden. Memparkirkan di titik buta skisor biar tidak mencerempet ya. Memberitahu orang-orang agar tidak melewati batas batas merah. Oke lah. Terus dan juga mengingatkan si pengendara scissor lift atau apapun yang ketika naik itu harus menyantolkan body harness-nya. Hook bordernya. Oke. Terus mengingatkan mengingatkan yang lupa. Mengingatkan, ya benar, mengingatkan yang lupa. Kalau sama-sama lupa berarti nggak diingatkan. Iya. Itu kata-kata dari flagman kita, Watcher ya. Oke. Thank you. Turun. Tinggal ngejoin ke depan. Kayaknya depan lebih tinggi ya. Oke, hai. Semalam kena gempa gimana itu? Semalam aku kaget guys. Kaget. Ada sedikit goncangan. Hingga aku mau terjun. Jadi semalam itu waktu ada gempa itu masih di posisi di atas skisor itu kerasa banget ya, kerasa banget. Jadi yang di atas pastinya lebih panik daripada yang di bawah aja panik gitu, apalagi yang di atas skisor ya. Kerasa banget goyangan di skisor itu. Tanpa adanya gempa aja skisor udah goyang, apalagi ada gempa gitu. Udah pastinya udah kayak apa gitu. Nah itu tinggal nyambung join yang sebelahnya tuh. Nah
itu flagman, tugasnya flagman. Nah, masih mau nyambung sebelahnya. Nah, naik. Nah, nyambung join itu nanti kita bobok dindingnya ya, gipsanya bobok ke arah keluar. Oke. Ke arah keluar. Tinggal join, kita lihat di luarnya ya. Di luar kita lihat. Nah, di luar itu tembus area storage. Tembus storage sini nih, tembusnya nih. Tembus sini nanti jebol. Nah, sini nanti ada area panel ya. Panel-panel semua, panel-panel kontrol itu. Kontrol untuk tangki-tangkinya, untuk instrumennya. Di sini panelnya. Kita nanti jebol ke dinding sana tuh depan, tembus lagi. Dorongnya bareng Mang Ade ya. Hah? Dorongnya bareng, yang sini dorong sana, yang sini dorong sini. Iya. Nah. Alright. Oke. Ya. Oh, tinggal join itu baru bobok dinding. Itu di bor tuh. Pack buat grounding. Buat grounding situ. Dari situ bisa pasang hold on nggak? Nyampe nggak, Pak? Hold on yang situ nyampe nggak? Hold on ya. Pas itu bordesnya nggak grounding. Gak tajam apa? Ngebore paling ngurung. Oke, groundingnya pasang. Turun, geser, geser. Oke, tinggal lodon satu lagi untuk hari ini. Pekerjaan mungkin selesai ya.
Kita tinggal bobok dinding sana dan bobok dinding sebelah sana. Untuk hari ini mungkin cukup karena kita juga sebentar lagi mau jam pulang ya. Kita jam pulang jam 5, jadi sebentar lagi kita mau balik. Kita pakai hold on satu lagi dan kita beres-beres alat, beres-beres lantai, dibersihkan yang kotor, bekas sampah-sampah dibersihkan. Oke, cukup sekian vlogger atau vlog dari Electrical Job. Sampai ketemu di vlog berikutnya. Bye bye.